Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Hnub no los yog hmo no kuj yog kuv npaj npaj tau ib zaj kev tshwm sim los yog dab neeg neej neeg ntawd yuav rov qab coj tuaj piav rau peb tau mloog ua ke nyob rau saum huab saum cua no dua thiab. Zaj no mas yog yuav hais txog uas mus ua tsev teb ncaj rau Hmoob qub ntxa na. Es txawm tias kuv muab piav tau zoo li cas xwb los cia peb ho rov qab sib cog mloog kom mus txog rau thaum kawg seb zaj dab neeg los yog kev tshwm sim no nws ho yuav mus xaus zoo li cas. Zaj no mas nws tshwm sim nyob rau xyoo 1960 tawm ntawd nyob rau sab xeev Khuam Noom Hej ntawd na. Rau qhov tias sab Noom Hej ntawd nej yeej paub tias lub teb chaws zoo li cas yom. Muaj muaj roov zeb roob tsuas ces zoo ua teb yeeb kawg li na. Thiab txheej thaum los lub nroog pem kuj yog uas lub nroog uas lawv sib sib tua thiab. Ces muaj muaj cov neeg tuag los kuj muaj, ho cov neeg uas coj mus faus los kuj muaj, es tsis paub tias qhov no yog cov neeg tuag ncaj vov los yog lawv yuav coj mus faus ntawd. Ces thaum ntawd nyob rau ib lub zos uas nyob sab Noom Hej ntawd na, txawm muaj ib khub niam txiv tuaj mus nrhiav teb yeeb. Ces nkawd tuaj mus nrhiav nrhiav ces nkawd tuaj mus nrhiav pom ib qho nyuag av tiaj tus zoo ua teb yeeb nyob ntawm qab taw tsua thiab. Yeej muaj cov nyuag roob zeb roob tsua ncig tag ob peb sab ntawd thiab na. Tab sis txawm muaj ib qho nyuag tiaj zog ntawd ces nkawd thiaj hais tias nkawd pom qhov ntawd tiaj tus zoo ua teb yeeb ces cia mus ua rau qhov ntawd. Ntawm qhov uas nkawd mus nrhiav pom ntawd mas yeej nyob deb ntawm lawv lub zos mus li ntawm ib nyuag tav su kev ntawd thiab os. Tab sis mas zoo zoo ua teb yeeb ces deb npaum twg los yuav tau mus ua ne. Ces lub xyoo ntawd txog lub niag caij uas tab tom yuav faus teb yeeb ntawd ces ob tug niam txiv no thiaj li tuaj mus luaj daim teb ntawd na. Thaum luaj tag daim teb ntawd muab hlawv tag ces tus txiv thiaj hais rau uas tus niam hais tias, Ub, koj niam, daim teb no tuaj tom zos tuaj los deb thiab ces cia wb tuaj ua ib lub tsev kom zoo tso, lwm hnub ua teb sab sab tsis xav mus tsev los thiaj tau pw. Ces tus poj niam thiaj hais tias, Li ntawd los mas koj txiv, zoo nkaus qhov no tom zos deb kawg li thiab ces ua ib lub tsev kom zoo es thiaj tau luag pw. Ntawm uas qhov lawv ua teb yeeb no mas neeg yeej tuaj ua thiab na, tab sis mas nyias ua nyias ib sab roob, nyias ua nyias ib sab kaum hav li na, ces tsuas yog nyob tim no ntsia pom pom xwb. Ces tus txiv thiab tus niam nkawd sib tham tag li ntawd ces nkawd thiaj li npaj tuaj mus ua ib lub tsev na. Nkawd lub tsev ces nkawd xav hais tias qhov niag chaw uas nkawd tuaj ua teb yeeb ntawd tiaj tiaj, ces yog ua rau qhov tiaj tiaj xwb ces ib tsam ntuj los nag ces dej ho yuav nkag los rau hauv tsev. Ces cia nkawd mus nrhiav tej qho uas su zog su zog uas muaj muaj pob luaj ntawd es thiaj li ua tau lub tsev rau saud los los nag, nag thiaj tsis ntws los rau hauv tsev. Ces thaum nkawd tuaj txog ces nkawd thiaj tuaj mus txiav tau ib co ntoo coj los pov pawg lug ces nkawd thiaj li mus nrhiav ncig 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 daim teb ntawd ces ho mus pom ib lub nyuag uas pob luaj su tsawv. Lub ntawd mas tsis paub tias xyov yog pob luaj los xyov yog ntxa li na. Ces nkawd txawm pom qhov nyuag ntawd su tsawv ces nkawd thiaj hais tias, Qhov no su zog ces ua rau qhov no es kom ntuj los nag los cov dej nws ho ntws rau ob sab es rauv taws thiaj li tsis nyuab nyuab. Ces thaum nkawd nrhiav pom li ntawd ces nkawd thiaj li los muab nkawd cov ntoo no coj los ua ua tau ib lub tsev kuj zoo thiab na, yeej ua lawv lub khov kho thiab. Ces thaum nkawd ua mas qhov chaw rauv taws ces nkawd ua kiag rau saum uas lub qaum pob luaj kiag, ho ntawm qhov nyuag qab pob luaj me me ntawd ces nkawd thauv ua lub txaj los nram no tab sis ho tsis xov hauv. Hmoob cov niag tsev txheej thaud nej yeej paub yom, ua lub txaj teem kiag rau ntawm qhov nyuag npoo av ib nyuag su zog ntawd ces rauv taws pem no ho pw sab nrad xwb. Ces nkawd ua lawv nkawd lub tsev ntawd na, ces nkawd kuj rov qab los rau puag tom zos no lawm. Ces txog lub niag uas caij faus faus teb yeeb ntawd ntag lauj, ces tus niam thiab tus txiv no thiaj li coj peb tug me nyuam, nkawd mas nkawd muaj peb tug me nyuam na, ob tug ntxhais yau ho ib tug tub muaj hnub nyoog li ntawm xya yim xyoo ntawd thiab. Ces ib hnub ntawd lawv thiaj li npaj lawv tej khoom na, lawv npaj lawv tej khoom lawv yuav mus pw tom daim teb yeeb tod. Ces npaj npaj tau lawv tej nra tag ces lawv thiaj xav tias lawv yuav mus pw ntau hmo, ces cia coj ib co me nyuam qaib mus nrog lawv mus thiab, es thiaj tau mus noj kab noj kooj tom teb. Rau qhov hais tias mus khawb teb yeeb ntawd mas tab sis yuav muaj muaj tej niag me nyuam kab nyuam ntsaum tawm hauv los ne yom, ces tej me nyuam qaib tau noj ces lawv thiaj tias coj mus noj tej ntawd me nyuam qaib thiaj loj. Ces lawv coj ib pab qaib mus thiab na. Ces hnub ntawd lawv sawv ntxov tsees mus txog puag tom teb ces twb ib tav su dua lawm thiab os, mus txog lawv kuj mus ua su noj tag. Ces hnub ntawd lawv sab sab ces lawv kuj mus so ib hnub tag kis sawv ntxov lawv mam rov qab faus teb yeeb os. Thaum lawv mus faus faus tej yeeb ntawd ces li ntawm uas plaub tsib hnub ntawd ces kuj tsis muaj dab tsi thiab na. Ces faus faus tau ntev lawm thiab lauj, twb tau yog ib as thiv ntawd lawm thiab ces roj noj ntsev noj los kuj tag lawm thiab. Ces tus txiv thiaj li hais rau tus niam hais tias, Koj niam, zoo nkaus peb tuaj ua ntev no roj noj ntsev noj los tag lawm thiab ces nej maj mam faus tos kuv na, es ib pliag zoj no kuv mus puag tom zos kuv mus nqa roj nqa ntsev tuaj rau peb noj. Yog hais tias kuv yuav coj nej nrog kuv mus thiab los zoo nkaus cov niag me nyuam tseem yau yau es mus tsis taus kev li, laj laj coj mus laj laj coj tuaj, es nej maj mam faus tos kuv, kuv mus li ntawm ib hmos ntawd xwb ces tag kis kuv tuaj, kuv tuaj nrog nej faus tsuag tsuag kom tag peb mam mus. Ces hais li ntawd rau tus niam ces tus niam thiaj tias, Ua li mas koj txiv, cov niag me nyuam no los laj laj coj mus laj laj coj tuaj thiab ces koj mus tsuag tsuag tuaj na, peb cov niam tub peb tsis tau luag thiab. Ces thaum nkawd ob niam txiv sib tham tag li no ces hnub ntawd lawv faus tej yeeb ib hnub, txog li ntawm uas 4 moos los yog 5 moos ntawd ces tus txiv thiaj li los mus rau puag tom zos no na. Thaum tus txiv los ces tus txiv kuj khuam nws rab phom los lawm thiab os. Ces hnub ntawd tus txiv los mus lawm ces lawv pab niam tub no faus faus tej yeeb ib pliag yuav tsaus ntuj ntawd ces lawv kuj los nqa dej los ua hmo noj tag. Ces lawv pab niam tub lawm xwb ces lawv tsis tau luag. Lawv yeej tuaj ua tej yeeb ntawd thiab tab sis mas nyias ua nyias ib sab li hais ntawd yom, deb deb tag zog nyob puag tim no ntsia ces tsuas pom lawv lub tsev teb puag tid rau taws cig cig puag tid xwb. Ces hmo ntawd lawv ua hmo tag ces lawv noj tag ces lawv thiaj li nce chaw pw na, lawv pw ntxov na, nyuam qhuav yog 7 moo tej ntawd xwb ces lawv twb pw lawm. Thiab lub niag caij no los kuj yog lub niag caij uas qaim hli nrig thiab, koj nyob sab hauv tsev xauj tuaj mus rau sab nraum zoov no ces koj yeej pom duab hli ci ntsa iab thoob plaws daim niag teb ntawd thiab. Tsuas hnov uas tej niag kab tsaus ntuj quaj cij lij lij cij lij lij ho plas mas quaj qub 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 puag nram tej qab teb ntug teb tuaj li. Ces lawv nyuam qhuav pw tib nyuag pliag zoj ntawd, lawv tab tom tsaug zog zom zaws ntag lauj, ces tus niam thiaj li hnov ntsaj na, tus niam thiaj li hnov ntsaj ob nyuag suab hauv qab lawj tuaj. Ces tus niam kuj xav hais tias ntshe yog tus tub ua teb sab sab tus tub ntsaj, ces tus niam thiaj li tsa tus tub na, Tub, tub, koj mob qhov twg koj ntsaj ntsaj os? Ces tus tub tias, A, niam, kuv tsis tau ntsaj as, kuv twb tsaug zog lawm ne. Ces tus niam thiaj rov qab hais rau tus tub tias, Ua, es koj tsis tau ntsaj, leej twg ntsaj na? Kuv twb hnov ntsaj ob suab ne. Ces tus tub rov qab teb tias, Kuv tsis tau as, ntshe maum nkawd as. Ces tus niam thiaj li xauj kiag ob tug ntxhais, ob tug ntxhais kuj pw ntsiag to thiab. Ces tus niam kuj xav hais tias tej zaum ua sab ntsej es hnov plas quaj es zoo li ntawd xwb. Ces tus niam kuj rov qab pw, nyuam qhuav pw kiag tsis ntev zoj ntawd xwb ntag lauj, tab tom ua dab ntub looj hlias ntawd ces rov qab hnov ntsaj kiag ob suab dua thiab na, hauv lub nyuag qab txag hauv tuaj ces thaum no tus niam ntshai lauj. Ces tus niam thiaj hais tias, Tub, koj sim mloog seb dab tsi ntsaj ntsaj hauv qab lawj tuaj na, koj puas hnov? Ces thaum no tus tub mam li sawv los nrog tus niam mloog seb puas hnov. Ces thaum no tus niam thiab tus tub nkawd thiaj li mloog zoo zoo seb ntsaj qhov twg tuaj. Nkawd mloog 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 ua cas rov qab ntsaj kiag ob suab hauv qab lawj tuaj thiab. Hauv lub qab txag tuaj kiag ces tus niam thiaj hais rau tus tub tias, Tub, koj puas hnov no? Ces tus tub tias, Hnov kawg niam, leej twg ntsaj ntsaj hauv? Ces thaum no lawv tsis tau luag lawm lauj, ces leej niam thiaj li nthe ntag lauj, Leej twg? Ua cas lam tuaj hem peb li ko? Ua, txhob saib tsis taus peb li ko me, peb txiv tsis nyob lawm los txhob tuaj ua li ko rau peb me. Hais li ntawd tag los ntsiag to tsis hnov dab tsi ua sab sab qhov twg tuaj li thiab. Ces thaum no tus niam kuj xav hais tias ib tsam yog cov neeg ib cheeb tsam ze tuaj ua teb yeeb ntawd saib lawv tus txiv mus tsev es los hem lawv xwb. Ces tus niam kuj cem cem li ntawd tag ces kuj rov qab kho pam rau cov me nyuam ces rov qab pw, tab sis thaum no tsis kam tsaug zog los. Tus niam mloog mloog ua cas ntsiag to lawm thiab xwb, tsuas hnov suab plas quaj quaj puag nram tej qab teb tuaj xwb. Ces thaum no nyob nyob los lig lawm lauj, ces tus niam dab ntub tuaj tuaj lawm thiab ces thiaj li tsaug zog. Twb tsaug zog hmo ntawd los twb yuav kaj ntug ntag lauj, tej zaum yuav yog uas 4 moos los yog 5 moos ntawd. Ces thaum no tus niam tab tom ua yog toog hnov dua thiab, rov qab hnov kiag ob suab ntsaj kiag hauv qab lawj hauv tuaj thiab. Haus lub qab lawj tuaj thiab tus niam hnov dheev, tus niam rov qab mloog zoo zoo ua cas ho ntsiag to lawm thiab. Ub, thaum no tsis tau luag lauj. Ces tus niam thiaj li sawv los rau taws cig lam lug hauv lub nyuag tsev teb hauv na. Ces tus niam thiaj li tsa tus tub, Tub, sawv, kaj ntug lawm thiab, sawv, sawv los nrog kuv nyob, zoo nkaus tsis tshua tau luag. Hais li ntawd rau tus tub ces tus tub thiaj li sawv los nrog tus niam nyob na. Thaum ntawd mas twb tsis tau kaj ntug, nkawd tsis tau kam qhib qhov rooj li thiab na, rau taws cig lam lug hauv lub nyuag tsev teb hauv tuaj xwb. Ces nkawd nyob nyob ib tag kis ntawd ces tej zaum 6 moo los 7 moo ntawd lauj, ces lub ntuj kaj lawm lauj, ces nkawd thiaj li qhib qhov rooj tawm mus rau nraum zoov. Nkawd mus ntxuav muag tag los ua tshais noj tag ces nkawd rov qab mus faus teb yeeb os. Nkawd tab tom faus faus teb yeeb ib nyuag pliag zoj xwb ces tus txiv thiaj li tuaj txog. Ces tus txiv thiaj li hu tus poj niam tias, Koj niam, koj niam, neb twb noj tshais tas lawm los? Ces tus niam thiaj tias, Noj tag los koj txiv, es koj tsis tau noj los? Kuv tsis tau a, kuv tuaj ntxov ntxov kuv tsis tau. Ces tus niam thiaj hais rau tus txiv tias, Ub, yog koj tsis tau ces peb noj tshuav ib qho nyuag zaub tom ko, tuaj noj tsuag tsuag tom ko tag los nrog wb faus teb tom no. Ces thaum no tus txiv tuaj txog, tus txiv thiaj li mus noj lawv cov nyuag qub zaub qub mov tag ces tus txiv thiaj li tuaj mus nrog nkawd faus teb yeeb os. Thaum tuaj mus txog tom tus niam thiab tus tub ces faus faus teb yeeb ib nyuag pliag ces tus niam thiaj hais rau tus txiv tias, Koj txiv, nag hmo koj mus tsev lawm peb pw, xyov yog dab tsi los hem peb tiag. Ces tus txiv thiaj tias, Hem li cas na? Ub, xyov thiab tiag, koj mus dhau lawm ces peb ua mov noj tag, ces peb tab tom nce chaw pw, peb pw ntxov ntxov, peb tsis tau luag ces peb pw ntxov ntxov, peb nyuam qhuav pw kiag tib nyuag pliag zoj cov niag me nyuam tsaug zog tag ces kuv tab tom ua dab ntub looj hlias ntawd xwb ces kuv txawm hnov ntsaj ob suab hauv lub nyuag qab txag hauv tuaj. Ces kuv xav tias ntshe yog tub ua teb sab sab es tub ntsaj, kuv tsa tub tag los tub tias tub tsis tau thiab. Ces kuv xav tias ntshe yog ob tug ntxhais, kuv saib ob tug ntxhais nkawd kuj pw ntsiag to thiab xwb. Ces kuv kuj xav tias tej zaum ntshe yog plas quaj. Ces thaum no peb rov qab pw tsaug zog los. Tub lawv mas lawv tsaug zog na, tab sis mas kuv tsis tau tsaug zog li. Kuv nyuam qhuav nyob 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 ua dab ntub looj hlias kiag xwb ces rov qab hnov ntsaj kiag ob suab hauv uas lub niag qab txag tuaj. Ces kuv thiaj li tsa tub, ces tub thiaj los nrog kuv mloog mloog ua cas ho ntsaj tiag thiab. Ces tub thiaj tias leej twg, ces kuv tias xyov li thiab tiag. Ces kuv kuj xav tias ntshe ib tsam yog cov neeg uas tuaj ua teb yeeb ze ntawm no los hem peb xwb. Ces kuv thiaj li nthe nthe ob peb nyuag suab tag ces kuj ntsiag to thiab xwb, tsis hnov ua dab tsi qhov twg tuaj li lawm. Ces thaum no lig lawm thiab ces peb cov niam tub tsaug tsaug zog ces peb thiaj pw. Pw pw twb yuav kaj ntug ntawd los, tej zaum yog ua 4 moos los yog 5 moos ntawd ces txawm rov qab ntsaj ob suab nrov nrov hauv qab txag tuaj. Ces thaum no kuv tsis tau luag ces kuv thiaj li sawv los rau taws thiab tsa tub los ces tub thiaj nyob nyob kaj ntug ua tshais noj tag ces wb tuaj faus teb yeeb no xwb. Ces thaum no tus txiv thiaj li hais rau tus niam hais tias, Puas yog mas, es peb twb pw ntau hmo ntawd twb tsis hnov li ne? Ces tus niam thiaj tias, Xyov thiab tiag, twb pw tau npaum no hmo twb tsis hnov na, cas nag hmo koj mus tsev lawm xwb es ho hnov li ntawd? Ces tus txiv kuj xav hais tias ntshe yog suab plas suab noog quaj xwb, ces tus txiv thiaj li hais rau tus niam tias, Tej zaum nej tsis tau luag nej muab ntshai dhau lawm, suab noog quaj xwb los nej cia li mloog zoo nkaus uas neeg ntsaj xwb. Hais li ntawd rau tus poj niam, ces tus poj niam thiaj tias, Xyov tiag tiag, yog tias noog xwb mas yuav tsum ntsaj li ib zaug ob zaug ntawd xwb os, ua cas plaub tsib zaug no nkaus es tib lub suab qub xwb, ub tsis tau luag li uas koj txiv ub. Ces tus txiv thiaj hais tias, Tsis ua cas mas kuv twb tuaj lawm, peb faus teb yeeb tsuag tsuag tag ces peb mus tsev. Ces thaum lawv sib tham tag no ces lawv thiaj faus teb yeeb na. Hnub ntawd lawv faus ib hnub tsaus ntuj, lawv kuj los ua hmo noj tag, lawv kuj nce chaw pw. Thaum lawv pw kuj tsis hnov dab tsi lawm thiab lauj, thaum uas tus txiv no tuaj na. Ces lawv pw pw kuj tsis hnov thiab ces tus txiv thiaj rov qab hais rau tus niam tias, Ne, ua cas kuv twb tsis hnov dab tsi li ne? Ces tus niam thiaj tias, Xyov tiag tiag, nag hmo peb pw hnov tiag tiag os koj txiv hos. Ces tus txiv thiaj rov qab hais rau tus niam hais tias, Tej zaum ntshe suab plas quaj nej hnov zoo ntawd xwb os. Ces hmo ntawd lawv kuj pw ib hmos tsis hnov lawm thiab. Ces lawv twb faus teb yeeb los li ntawm uas ob peb hnub ntawd ces kuj faus tag lawm thiab. Ces thaum lawv faus tag cov teb yeeb ces lawv kuj nqa lawv tej niam qaib niam npua coj cov me nyuam los rau puag tom zos no lawm. Thaum los txog tom zos no ces tsis ntev xwb ces cov teb yeeb nws twb loj twb tuaj ntsuab xiab lawm na. Cov neeg ua teb yeeb ces nej yeej paub yom, thaum cov yeeb tuaj tag ntawd ces muaj tej qho tuab tuab tej qho sib sib na yom, ces yuav tau muab ib co ntawd dob kom cov yeeb sib luag zos thiaj li zoo na. Ces txog niag caij uas dob dob cov nyuag yeeb ntawd ces khub niam txiv no thiaj li rov qab coj cov me nyuam rov qab tuaj mus pw tom daim teb uas yeeb ntawd dua thiab. Ces thaum lawv tuaj mus dob dob cov yeeb no ces npaj ntawd xyov yog tom tsev no muaj dab tsi zoo nkaus yog hais plaub os. Ces tus txiv thiaj li rov qab los nrog lawv hais plaub tom zos no lawm. Ces tshuav tus niam thiab cov me nyuam rov qab pw li qub na. Ces lub sij hawm ntawd mas cov yeeb yeej tuaj ntsuab xiab lawm yom. Ces lawv dob dob yeeb ces hmo ntawd lawv rov qab los pw, tus txiv los rau tom zos no lawm ces lawv rov qab pw. Ces lawv kuj xav hais tias twb dhau los tau npaum ntawd hnub twb tsis hnov ces nyaj tsis ua cas ces lawv kuj rov qab pw os. Ces lawv pab niam tub no rov qab pw pw txog kiag lub caij qub ntag, 7 moo los yog 8 moo ntawd xwb ces rov qab hnov ntsaj kiag hauv lub nyuag av qab txag tuaj ces tus niam ntshai dua thiab lauj. Ces tus niam thiaj li tsa kiag tus tub tias, Tub, koj puas hnov ntsaj na? Ces thaum no tus tub tsis tau tsaug zog thiab ne, tus tub thiaj, Hnov kawg niam. Ces tus niam thiaj ntshai, Pab, ua cas thaum tus txiv tuaj nrog pw ho tsis ntsaj, ua cas thaum tshuav lawv cov niam tub no ho ntsaj? Ces tus niam ntshai lauj, ces tus niam thiaj li cem cem ne, Nej leej twg na? Ua cas saib tsis taus peb li? Peb txiv tsis nyob thaum twg mas pheej los hem peb li no li? Tsum lawm! Nyias mus ua nyias teb nyias pw nyias vaj nyias tsev me, es pheej tuaj hem peb li no li. Ces cem cem tag li ntawd ces ntsiag to ces lawv rov qab pw thiab. Ces hmo ntawd ces hem lawv li ntawd xwb na. Lawv pw ib hmos kaj ntug kuj tsis hnov dab tsi ces tag kis tus txiv tuaj txog ces tus niam thiaj tias, Koj txiv, tsis tau luag pw lub tsev teb no li lawm. Nag hmo koj tsis pw peb pw rov qab hem peb dua thiab. Ces tus txiv thiaj, Pab, es kuv pw twb tsis hem, nej pw es ho hem yuav ua cas no mas? Ces tus niam thiaj tias, Xyov li lauj, tsis kam pw thaj teb no lawm lauj, yog tias koj mus tsev ces peb mus xwb, peb tsis kam pw lawm. Ces tus tub thiaj tias, Yog kawg mas txiv, nag hmo peb pw rov qab hem dua thiab tsis tau luag li os. Ces thaum no tus txiv thiaj li hais tias, Ua li mas peb dob yeeb tsuag tsuag es peb mam li mus tsev, yog tsis tau luag pw ces tsis pw lawm. Ces thaum hais tag no ces lawv thiaj mus dob dob yeeb tag lawv thiaj li sau lawv tej nra ntawd los rau pob tom zos no lawm. Thaum lawv los txog tom zos no ces txawm muaj ib pab nyuag kwv tij kwv npawg nyob hauv lawv lub zos no lawm mus yos hav zoov thiab. Mus yos ces lawv mus yos ze thaj niag teb yeeb ntawd lauj, ces lawv yos yos ib hnub ces lawv txawm los pw rau ntawm lub nyuag uas tsev teb uas yog tus niam txiv no lub tsev teb ntawd na. Lawv thiaj los pw ces lawv los tua nas los lig thiab ne yom, ces lawv los ua hmo noj tag ces lawv thiaj li pw. Lawv cov txiv neej yawg xwb li ntawm uas peb leeg los plaub leeg ntawd, ces lawv pw ces hmo ntawd lawv mag hem thiab na. Lawv pw pw txog ib tag hmo ua cas ntsaj hauv lub nyuag qab txag tuaj ces cov nyuag uas txiv neej yawg ntawd thiaj li ntshai los ua, thiaj xav tias yog ua cas es ho ntsaj nrov luaj li. Nug tus twg los tus twg tsis tau ntsaj li thiab ces ntshai luag npaj no na. Lawv thiaj, Ub, yog li mas lub tsev no tsum muaj dab tsi xwb ntag. Ces thaum no lawv tsis tau luag lauj, lawv thiaj li los rauv taws cig lam lug, sawv daws sawv los nyob ntawm lub nyuag txaj ntawd sib tham sib tham sib tham ib hmos twb yuav kaj ntug ces lawv mam li mus pw. Ces thaum no lawv pw ces kuj tsis hnov ua cas lawm thiab. Ces hmo ntawd kaj ntug los ces lawv thiaj li sau nra. Thaum lawv sau nra tag lawv tawm los sab nraum zoov no lawv mam saib hauv lub niag qab lawj hauv, lawv saib mus saib los lawv, ub, lub tsev no ntshe lawv ua ncaj Hmoob ntxa ho, rau qhov tias puag nram tej nrad cov av dub dub, tab sis qhov no ho pom cov nyuag av daj daj zoo nkaus av pob luaj ntawd. Ces lawv thiaj hais tias, Ub, lub tsev no ntshe yog ntxa ho tsis tau luag lawm, mus lawm. Ces lawv ntshai ces lawv khiav tiaj li puag tom daim teb tau los rau puag tom zos no. Thaum los txog tom zos no ces hnub ntawd yawg uas txiv tsev daim teb yeeb ntawd thiab ib tug kwv tij uas mus yos hav zoov no nkawd txawm tuaj mus sib tham ncaj ua si, cuav zos ces txawm tuaj mus sib ncaj ces sib tham ces thiaj tias, Ub yawg, nag hmo peb los pw tom koj daim niag teb tod mas peb mag hem ib hmos nkaus, txaus ntshai kawg nkaus lawm. Ntshe nej lub niag tsev teb ntawd nej mus ncaj Hmoob ntxa pob. Ces yawg thiaj tias, Ub, es nej mag hem thiab? Mag mas, no peb pw txog ib tag hmo ces ntsaj nrov tsis nrov hauv qab lawj tuaj ces peb tsis tau luag, peb sawv los rauv taws ib hmos nkaus. Tag kis no peb mam sawv los saib saib koj lub tsev teb ces ua cas thaj niag av ntawd twb dub nciab, ua cas qhov ntawd ho daj daj, ces ntshe lub niag ntxa pob. Tus kwv tij mus yos hav zoov thiaj hais li ntawd rau tus txiv tsev uas daim teb yeeb ntawd na. Ces tus txiv tsev ntawd thiaj teb tus kwv tij ntawd tias, Ub, xyov thiab tiag, yog nej hnov ko tej zaum yog pob, rau qhov tias peb mus ua teb ntawd mas hmo twg yog tias kuv tsis pw, ces kuv poj niam lawv pw ces pheej hnov li uas nej hais ko thiab. Ces kuv poj niam lawv kuj tsis tau luag thiab no, lawv tias lawv twb hnov ob zaug no lawm ntsaj hauv lub uas qab txag tuaj tiag. Tab sis yog kuv mus pw ces ho tsis hnov. Ub, tej zaum ntshe mus ua ncaj Hmoob ntxa tiag. Ces lawv sib tham tag li ntawd ces kuj tsum lawm thiab na. Ces thaum no tus txiv tsev thiab tus niam tsev no lawv thiaj li tuaj mus rau tom daim teb yeeb. Tuaj mus txog tod ces lawv mam li tuaj mus saib saib, ub, ntshe ua ncaj Hmoob ntxa tiag hos, rau qhov tias thaj av ntawd dub dub tab sis cas qhov ntawd ho daj daj thiab su su. Ub, tej zaum ntshe yog Hmoob ntxa tiag. Ces thaum no tus niam tsev thiab tus txiv tsev no tsis tau luag pw lub tsev ntawd lawm na, lawv thiaj li muab lub tsev ntawd rhuav mus ua rau qhov tshiab. Ces xyoo ntawd lawv thiaj muab daim teb yeeb ntawd hlais tag ces lawv thiaj muab sau tag ces lawv thiaj los tsev. Ces lawv thiaj li tsis kam mus ua daim teb yeeb ntawd lawm rau qhov tias mus ua ncaj Hmoob ntxa es hem hem li ntawd ces tsis tau luag ua lawm. Ces xyoo ntawd lawv thiaj li tsum tsis mus ua lawm na. Yog li ntawd zaj kev tshwm sim los yog dab neeg neej neeg hais txog uas mus ua tsev teb ncaj Hmoob qub ntxa ces kuv tsuas yog muab tham los txog txij no lawm xwb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej mloog tag los yuav muaj tej qho ua rau nej lom zem thiab. Es peb mam li sib ntsib nyob rau lwm daim, thov ua tsaug ntau, mam nyob zoo nej.